Ipigbida kang 23 anyos na si Jonathan Clasio Angeles, artist gikan Camarines Sur an sa iyang leaf art, tampok ang munisipyo kan Calabanga na nag-animan nin paghanga sa social media. Istorya niya, aki pa hilig niya na talaga ang pagpipinta asin pagdrawing. Taong 2019 kan mahiling niya sa YouTube ang leaf art. Binalo niya ang siring na klase nin arte hasta sa maging hasa na siya digdi. Mahilig po ako sa arts and bata pa lang po ako gumagawa ako ng iba't ibang arts, mga drawing, ganyan, mga doodles. And iba-iba po yung mga art style na ginagawa ko. Na-express ko po yung yung sarili ko sa paggawa ng leaf art. Saka po accessible lang yung gamit na kailangan para doon. Dahon lang po tapos ang gamit ko po ngayon yung Dorco blade lang po. Swak sa siring daang obra ang dahon nin langka. 2 oras sundo 3 oras ang pagbilog niya kan sa iyang leaf art na nagbibenta niya poon 500 pesos. Pag hindi po distracted sa social media, kahit 2 hours lang po, kaya 3 hours, kaya na pong tapusin. Yung sa maliliit lang po na pieces. Pero yung ginawa ko po sa municipal, matagal po. Apwera sa munisipyo kan Calabanga na itampok man ka nakaaging bulan sa Calabanga Museum ang iba niya pang leaf arts arog kan anime characters. Maging si dating Vice Presidente Lene Robredo da inya pinalampas. Sa langka po. Tapos, pinaplat ko muna po siya and dinadry ng konti. Pag na-dry po, nag-sketch po ako dito nung reference ko na gagawin. And yun po, pagkatapos ikakat ko na po siya. Nakasali din ako sa mga organization na ng mga artists. Yung dulot po, especially dulot. Sila po yung nagpa-improve sa akin. Third year sa kursong Bachelor of Science in Automotive sa Central Bicol State University of Agriculture si Jonathan. Sigun sa iya, dakulang tabang sa iyang pag-eskwela ang sa iyang talento na labi niya man na ipagpapasalamat asin huli kaini, bukas man siya sa mga individual na mawot na makanood kan siring na klase nin arte. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern.